Slip rano na. Gari tuku kha. Post bag, post bag. Je jail ni borok no tamo khai tong ya, abo khai tamo khai chari tamo khai bo tong ya ko. O kagoj chwng joto no no rikha, tak tei wisa. Chini borok modi modi khe yokjak si, chwng modi tamo khai ya hinwi chwng biyang bo. Aro bail khengjak ta aro? Bail khengjak. Sudu naharnani kam. Oh. Ebong rok jail o bo chana rok manliya. Tabuk? Jail o to chana ma rio. Borok tabuk KD o kwrwi kha ta. Mane kuno bo kwrwi kha. Just post bag ni mangwi borok de he wngjak. Kintu bo budget kwrwi. Hingke sao mukhyamantri aphuru je naya no hi sao. Biyang ni mukhyamantri, Tripura da nai Bangladesh ni mukhyamantri? Tripura ta bo Bangladesh ni bai se malai tongo. Bangladesh ni bai se malai tongo. Oro babu, tangkal jona sobang phuni election ni swkang o dino malai se. Mukhyamantri bai thango. BJP rok tabuk khe jami bolong rogo phai kisa khe nahar tongo, usong rogo tongo. Tabuk chwng kheto somoi tei phana nanglaio. Kepsi thanglai na? Thanglaio, thanglaio. Tei tang khaina ba kheto se wngkha chini bohok. Khorok bwsa twlangjak ani thangphuru. Khoroknwi. Tabuk khoroknwi nai wngo. Jelo tabuk khoroknwi. Tei khoroksa khe nong. Abo khe ani yongni bwsla kwlaio, takan bwsani yongni bwsla kwlaio, tabuk nok kaisa ni borok. Emne romjakmani khe sal bwswk wngkha, bisi bwswk wngkha? Eko February 27 tarikh o romjakmani ta. February 27 tarikh o romjakmani hwnkhe. 6 mas, 7 mas. 3 tarikh o no borok no je jami, borok je court ni kagoj tongo, chwng yang je, chwng tong malai chwng yang chwngsa rok bai sahalai man ta borok lebu bagan khai tong khe da. Chini Indian jaga mang si borok khai tong mano, borok bai chwng jogajog khai koi ta kagoj nang kha court ni hote je order. Oh, aini. Ni aini na haka ta. Yo kagoj ang nang phunuk mano. Je bongno jotono order. Media rok bai kun contact khaimaya. Media rok bai. Media rok yago kwrwi khaini so BSF rok planting rok khai bata. Bong yago kwrwi kha bai so jail o thangkha. Bangladesh jail o. Bangladesh o. Borok jail o sokha, borok rok phone khaimani saka. Khaina hingo. Kaisa mata. Iya, tei ta. Bong aswk je dino bong je aswk kwbang samung kha bahai khe rohor manai ba. Chwng tabuk Champawar thanani bising kwlaijak Bidyabil kamio phaijak. O jaga thanai February no 27 tarik February o, Bangladesh, moto Bangladesh lagua kami, Bangladesh bai ekdom nangjak. Hingke bongni jaga Bangladesh, o ya, abo India o no, haiphano Bangladesh ni katatar ni ayang thangwi borok samung khailaimani. Borom gwnang o jaga chini teacher khlainai Gurupodo Debbarma tei Rajib Debbarma, bini cousin. Hingke borok khoroknwi 27 tarik February o samung khlailai tongmani, ah jaga bongni khetorok tongo. Ah jagani hoite borokno Bangladesh ni BGB rok romwi tlangkha. Hingke tabuk sujak twi nogo sokphaiya khoni bagwi chwng social media ni bisingtwi nugwi tini bini nukhung bai phai malai phaikha. Joto chini CM tei chengwi joto MP, minister rokno borok bongni je documents rokno rok ribaijak. Phiya hoito kebo seriously o samungno khlaina bagwi yapri sajak kwrwi wngwi no mano. Phano ang tini bong nukhungo phai bong bini nukhungni borok bai malailaikha. Khe ang chaitoknai bono dakti dakti khe Bangladesh ni twi phainani je kwbangma documents rok chwng naikha. Bo Bangladesh already bail manjak se. Bo kuno emon kuno oporad samung khaiya je Bangladesh ni jail borokno narwk tonnani moto, omtwi hai kuno oporad samung khlaima kwrwi. Haini bagwi Bangladesh je court borokno bono already bail rijak, hwnkhe tabuk matro push back khaina se. Hwnkhe chwng higher authority bai chwng kuchuk beremni koklam chwng salainai, tei bono dakti tubunani bagwi chwng je chaitok mansak, chaitok lainai ekdom seriously, chwng bini family no bono tabuk je obostha o tong tongo, obostha o tong tongo, bini family bwsa bwtwi rok tongbaio, bini family no tabuk chini borom gwnang Rajiv Debbarma bai Guru Podo Debbarma no chwng dakti dakti khai Bangladesh ni jail ni hoite chwng Tripura o bongni kami o Bidyabil o tubui riphainani bagwi chwng kha bai samung khai bongno.